Моаршал да шуга, мехкахой, керда хоамаш да шун теркам. Выпуск дӀайолалуш лоацца довзийт лоархӀаме дола кердараш. Сентябрь бетта хургдолча хоржамашта кийчо яр дувцаш, политически партий региональни отделеней кулгалхошца вӀашагӀкхетар хилар Евкуров Юнус-Бека. Моттигерча бахархой паргӀатон. Каста керда ишкол а дарбанче хургья галашка. Тхов кӀийленца Ӏалашо яр. Цу хьакъехьа гӀо эшара оагӀув хьалоацаш ба «Солидарность» цӀи йолча фонда доакъашхой. Республикера зӀамиги йоккхи предпринимательство дегӀаяр а, инвестиционни къахьегам совбаккхар а, иштта юртбоахамерча къахьегамо импортан тарашта беттал товараш арахецар а дийцар тахан Евкуров Юнус-Бека кулгалдеш правительстве хиннача кхетаче. Из деррига а боараме кхоачашдара цига белгалдаь хинна наькъаш довзийт тха корреспондента. ВӀашагӀкхетар долалуш ГӀалгӀай Республика инвестиционни дегӀаахара агентства директора Мальсагов Махьмуда лоацца чаккхе яр доалахьара инвестицеш юкъейоалаяра деша. Цо белгалдаьккхар республика доазон тӀа кхоачашъергйола масех приоритетни проект, цу даькъе промышленности. 17 основных инвестиционных проектов. И среди них хотел бы отметить существенный прогресс, достигнутый в рамках поддержки инвестиционного проекта ООО «АТМ» по производству алюминиевых радиаторов, где при поддержке Агентства инвестиционного развития, Фондом развития промышленности, Минпромторга Российской Федерации одобрено финансирование на сумму 500 миллионов рублей с процентной ставкой 5% в году. Мехкдас белгалдаьккхар, дукха а предпринимательство тоаяра лаьрхӀа структураш яле а, шийга дехар даь республикера дукха нах ухаш хилара ше раьза ца хилар. Евкуров Юнус-Бека бехктокхамерча нахага аьлар, предпринимательшта хетарашта регионера бизнес дегӀайоалаяра даькъе дукхагӀа терко е аьнна. Когда мы агентство создавали, мы его делали для того, чтобы каждый инвестор, потенциальный инвестор, крупный или малый, шёл к вам. К вам шёл. Но я пока больше вижу у себя их, а не у вас. Они не могут пробить документы, они не могут соглашение принять. То есть много проблем, которые вы не решаете. Тем более сегодня на площадке фонда у вас уже все руки развязаны, пожалуйста. Служба одного окна — это самый приемлемый вариант для любого инвестора и для развития, в том числе, малого и среднего предпринимательства. На это тоже обратите ваше серьёзное внимание. ЗӀамига, юкъера бизнес совъяккхара хьакъехьа къамаьл деш Евкуров Юнус-Бека аьлар, вай боккхача мехка атта доацача экономически хьалашка эггара хьалха терко е еза мехашта хьалхагӀа дезаш дола товараш арахецаре. Из да вайцига хоатташ йола продукци арахецар, аьнна белгалдир цо. Два главных направления — это выпускаемая продукция и рабочие места. Ну и третье, если там нету налоговых каникул, доходы в бюджет республики. Конечно, на такие громкие сказано, но тем не менее бюджетообразующие направления. Именно с учётом требований сегодняшних. Есть ряд проектов, я их сам вычеркивал, в том числе, когда делают или дают деньги на такие проекты продукции, которая нерентабельна в республике, не только даже за пределами республики. Масал доаладеш, масех дика проект кхоачашъяр хьоахадир Евкуров Юнус-Бека. Цу даькъе республика бренд хинна эттача чкъаьран цӀокаш тоаю «Шади» яха предприяти белгалйоаккхаш. Ну, это хороший бренд, хорошая продукция, хорошие рабочие места. Это, ну, становится лицом республики, как товаропроизводитель, человек, который работает. Но всё равно ждут, пока там глава республики появится. Есть же разные варианты, где можно, как можно, что можно сделать. Мехкдас яхачох, районни, городской Ӏаьдалаш массе аьттув бола новкъостал деш хила деза предпринимателаш хила ловчарна, документаш кийчдеш, наха бюрократически халонаш кӀалхарбоахаш. Евкуров Юнус-Бека хетачох, городи, райони кулгалхоша бюджета таронашта бӀарга ца хьежаш, аьттув лаха беза экономика, социальни сфера дегӀайоалаеча моттиге. Какая оценка глав муниципальных образований, министерств, ведомств по привлечению инвесторов? Я уже приводил пример, там, главу Малгобекского района. Там, где мы постоянно там спорили, там, садитесь, ругались, там, наша земля, не наша земля, садитесь. Ага. Сейчас там уже целые цеха ставят люди. Вложили деньги, начинают делать бизнес. Это всё-таки рабочие места. ВӀашагӀкхетар дезадеш мехкдас белгалдаьккхар административни духьалъенаш дӀа а яьха, вай республикера инвестиционни хьал тоаде дезалга. Кациева Марина, Гагиев Хьусен, Ханиев Юсуп, Парчиев Ахьмад. Керда хоамаш. Россе Паччахьалкхен Думеи ГӀалгӀай Республика Халкъа Гулламеи укх шера сентябрь бетта 18-ча дийнахьа хургдола хоржамаш кердадоахаш, политически партий кулгалхошца вӀашагӀкхетар дӀадихьар Евкуров Юнус-Бека. Мехкдас яхачох, регистраци яьча 44 партех ерригаш яц боараме къахьегаш. Царех цхьаяраш каьхата тӀехьаяхаш хилар мара кхы йий ховш яц. Цхьайолча партий доакъашхой шоай харжархой а болаш, паччахьалкхен, Ӏаьдала моттигерча, шедоаладара органашка къахьегаш ба. ХӀаьта духхьашха дӀаболалучарна керттера да бахархоша шоай кандидатура хьалоацаргйолаш, республике юкъара политически болх дӀахьоча метте оттаме дакъа лацар. Ер шу дӀадолалуш республике регистраци яьй 218 600 харжархочо. Ший аргӀах республика хоржама комиссен председатель волча Евлой Мусас белгалдаьккхар, хоржамаш боараме дӀахьоргдолаш мел эшачун кийчо еш йолга. Россе Центральни хоржама комиссе дӀадехарашца нийсса, из гӀулакх бокъонца дӀадахьара мел эша технологически кхоачам республике болаш ба. ВӀашагӀкхетар дезадеш хоржама хьовзам боацаш цӀен дӀадахьара бола къахьегам совбаккхара тӀахьийхар мехкдас кхетачен доакъашхой. Есть определённая деятельность в работе политических партий, но там, где это касается консолидации общества, соблюдения законодательства, порядка на территории республики, ещё каких-то вещей, конечно, мы все должны быть в одной партии. Партия должна называться «Гражданин». Гражданин республики, гражданин страны. А в остальном понятно, что все свои баталии, речи, тезисы и всё остальное, выступления, это никто не запрещает, это нормально. Селхан делкъа хана Дошлакъий-Юрта шозза вӀаштӀардаь цӀа иккхад. Хьадувцачох, цӀагӀара газ цхьан тайпара хьаухаш хилар да из хатар нийсдалара бахьан. Из хоам шоашка хьакхаьча дукха ха ялалехь, цу метте дӀатӀакхаьчача цӀера духьалъера йолча служба болхлоша кӀалхарбаьхаб дохадаьча цӀен кӀалбаха нах. Уж хӀанз республикански больнице ба. Укхаза газ эккхарах шозза вӀаштӀардаьча цӀенах ура латташ хӀама дисадац. Бахьан из долаш укхаза 50 метр мара гаьна йоацача школе наӀараш, кораш дохадаьд. Хиннар фуд е хьехархошта а, дешархошта а ховш хиннадац. Кхераденна бераш сиха аралилхад. Газ иккхача хана юххьанцарча классашка дешаш хиннад бераш хьалхарча этаже. Дешархо Боголов Мухьмад жоп луш лаьттав илг уллув. Кхеравенна из дукха ха яьлча мара меттавена вац. Деррига бераш хьехархоша арадаьхад школера. Я у доски стоял, а потом этот взрыв был, и я ударился. Я думал, что машина взорвалась. Укхаза гаьна йоацаш яха Боголов Мухьмада нанас аьлар, шийна из газ школе иккхай моттар. Цудухьа сихонца берашта орцагӀ яхай из кхыча даьшца, ноаношца. Укхаза рядом ях со, прям цар беш тхо дахаш да, и прям тха цӀагӀа хьачуйир взрыв. Прям меня отбросило к печке, ди, прям ямка кийчъяьлар. Бас сразу же маьр-нана иштта. Фуд хьогӀ цига школе мотт цо, аьлар, со сайна дагадехар, кхы цига хӀама ца удаш Ӏайидар со. Се цӀагӀа йолаш тайпара. ДӀахьош бераш паника яр дунен чу. Ираза хьехархой мекарло бахьан долаш деррига бераш арадаьхад. Бакъда школана дикка зе хиннад. Укхаза тоадар балхаш деча юкъа бераш юртарча кхыча школашка дешаш хургда. Ущерб у нас очень большой. Придётся менять все окна, причём ни одно окно не уцелело. Придётся менять все окна вместе с рамами, а также несколько дверей. Учитывая, какая волна была взрыва, у нас есть несколько детей с ушибами, а таких серьёзных повреждений нет. Добриева Азас масех бутт хьалха тоадаь цӀенош дицлургдац цунна, аьлар. ХӀанз-м дӀадаха мара пайдана дале, тамаш я уж. Сона землетрясение меттар я, потому что со кухне чу волча хана иштта со оагиртер, люстры посыпались. Так, землетрясение йир аьнна, сайца со йоалаеш хьавена, са йиша ва, аз аьлча, ер хьа котёл ба аьлар. Хьачуиккха котёл, хьажача котёл на месте. А эта сторона, сторона к соседям. У нас тут метра три-четыре от соседей. У них этот дом взорвало, и вот этот блок, бетонный блок, ударил в нашу стену, в стену двух спален. И ераш укх чу хинна баларе, тут бы от них ничего не осталось. Лоалахоша хинна зийна боарам лоархӀача юкъа газ иккхача къахьегача лаьрхӀа тоаба. Моттигарча бахархоша яхачох, цун бахьанаш да тишъенна турбаш, цӀера духьалара кхерамзле лора ца яр, газ дӀаахар. На данный момент точная причина не установлена, но нами приказом создана комиссия, которая будет проводить расследование, и уже по результатам расследования будет выявлена вероятная причина произошедшего. Рассматриваются все аспекты, которые могли повлиять на данное происшествие. Ше ма дарра аьлча, укхаза хиннар тохкам чакхбаьлча мара ховргдац. Добреева Хадица, Чоева Ирина, Чахкиев ГӀапур, «Керда хоамаш». Керда ишкол а, цул совгӀа дарбанче а хьалъярца вахара аьттонаш каста совдаргда Галашкарча бахархой. Укх шера керда дешара шу дӀадолалуш болх бе дӀайолалургья масса паргӀато йолаш, 320 дешархочоа лаьрхӀа цига хӀанз хьалъеш йола ишкол. ГӀишлон белхаш дӀахьоча метте хиннача Манкиева Индирайга да дош. Ер школа хьалъе йолаяьй дӀадахача шера декабрь бетта. Цхьабакъда болхлой цун бетонни каркас хьалъяь бала боахк. Ер школа хьалха къаьна лаьттача меттел хьаеш я. Тешача школе деша моттигаш ца таарах, кхаь аргӀагӀа дешаш дар бераш. ЗӀамига школа яр укхаза хиннар для жителей села. ХӀанз хьежа латтар йоккха школа ма йий укхаза, доккха совгӀат дер укх юрта. Укхаза гӀишлон болхаш долхача юкъа бераш юртарча кхыча школе дешаш да. Ер объект йиллача хана чухь хьалъяь яккхар духьа де-бийса ца кхувсаш къахьег болхлоша. ХӀаьта укхаза лакха говзал йола болхлой ба къахьегаш. Цудухьа ханнахьа йистеергья ер гӀишло, аьлар тхога участка лугалхочо. Просторный кабинеташ я, йоккха коридор я, йоккха спортзал хургйолаш я, укх чу актовый зал хургйолаш я. Цхьа современный стиле школа я ер. Укх чу футбольный площадка хургйолаш я, баскетбольный площадка хургйолаш я, укх чу волейбольный хургья, но иштта цхьацца летний тренажёрный хӀамаш хургья, спортивный сооруженеш хургья. Картоев Якъуба белгалдаьккхар ер школа 320 дешархочоа лаьрхӀа йолга. Вай заман куц долаш, укх гӀишлон чу йоккхий кабинеташ, иченаш, столови, актовый, спортивный залаш хургья. Цу тайпара ахтонаш Галашкара школашка хӀанзалца хиннаяц. ХӀаьта даьшта-ноаношта чӀоагӀа дика хет ер керда школа шоай юрта хьалъеш. ХӀана аьлча фусама таро дика хилча, берий дикагӀа деша чам ма оттий. Тхона хьаеш хӀанз новой школе, населени йоккха я тха, бераш иштта кхаьнна смена дешаш да, и тхона чӀоагӀа эшаш я ер школа, потому что бераш деша дезаш да, дӀахо дӀадаха безаш ба шоай дешара. ГӀишлонхоша яхачох, ер школа хьалъяь яккха еза укх шера 1-ча сентябре. Цу школаца Галашка хьалъеш фельдшерско-акушерский пункт а я. Первый этаж йистеяла йоал тхо, кирпичный кладка. ДӀахо перекрытие хургья, дӀахо шоллагӀа этаж хьалъергья и так дальше. Цхьан бригада лорий сиха гӀо дар машенашта гараж хьалъеча юкъа шоллагӀбараш гӀишлон чура пенаш хьалдотташ къахьег. ХӀаьта кхоалагӀа йола бригада болхлой укх гӀишлон шоллагӀа йола этаж йотта кийчъеш ба. ХӀаьта фельдшерско-акушерский пункт кхозза вӀаштӀаръяь хургья, 60 сага лаьрхӀа стационар а йолаш. Коа хоза лоастам бе лаьрхӀад. Унахошта а, лорашта а ахту йигйола ер лоархӀаме гӀишло республика ди дездеча хана хьалъяь яккха лаьрхӀад. Манкиева Индира, Дидигов Мухьмад, «Керда хоамаш». 23 февраль гӀалгӀай къаман ши белгало йолаш ден ди да. ХӀаьта таханарча ден цу шиннех дукха Ӏоткъаш дар да хьамсарча даьхенах вай къам къоастадар. Даьхе бахьан шоай са Ӏодала кийча болаш моастагӀчоа духьал лаьттача вай къаман бӀухойх къахетам баь бац цу деношка. ХӀаьта уж бирса денош ма дарра дагадоагӀарашца вӀашагӀкхетар хилар Дабий-Юртарча номер 27 йолча ишколерча дешархой. Цига хиннача Мержоева Феридас дувц дӀахо. Вахара дӀоахал бола никъ цӀи йолча классни сахьате дувц 1944-ча шера 23 февраль. Цу денца белгалъяьй вай къаман вахара кхел. Цу хана денз дукха шераш дӀаихад, цу замалахь денз массехк ноахал хьахиннад, цхьабакъда эзараш болча нахага кхаьча Ӏазап, бала, хало йицъенна яц. Юххьанцарча классашкара дешархоша стихашца дувц цу хана вай халкъ мехкахдоаккхаш лайнача гӀийлалах, Ӏазапах. 13 шу дӀадаьлар цу сийлача Сибаре, тӀакхаьчар гӀалгӀашта, сатийна из де, цӀакхаьчар шоай нана даькъасте, хоастам беш кхеллачун кхаьчар из де. Хьамсарча мехка гаьна вай дай мишта баьхаб, царна довза лайнад цу халонех чакхбаьннараш дувцачунга ладувгӀаш. Костоевар вежарий зӀамига хиннаб мехках боахача хана, воккхагӀвола Султан 16 шу даьнна хиннад. Казахстане дӀакхаьчача бераша шоай даьца балха бахаб, дезал кхаб аьттув хургболаш. Аз баь болх баь ба, са цига воӀ ма вац. Со Ӏаьлах аргӀаш деш хиннав. Хьакха йолий, цунах аргӀаш деш. Со цхьа немце вар, со цу аргӀаш лела хала дар, аз немце хьалтӀаваьккхар дий хьона. Цунга дий хьона, аргӀа хьалдайтар, айса йол хьалтувсар. Кхаь шера аз болх баьб аз иштта. ЗӀамига волаш, тӀаккха иштта дий хьона, хало-м чӀоагӀа еза укхаза, масала, ничего хӀама дергдац. Хало бӀарга ца йийча, аьттув хилац. Къоаналш аьлар вай кагирхошка шоаш долча дикан хам, хьурмат де, хиннараш дац ма далийта аьнна. Шийлача Казахстане вай даьша къаман Ӏадаташ, хоза гӀулакхаш лорадаьд, шуга а ях оаха, аьлар цар, уж лораде. Цигара эздел гӀулакхи мишта дар наьха аьлча, нохчо вале, гӀалгӀа вале, цӀаьбарло вале, миччахьара из вале, укх Кавказера ва аьлча, гӀазкхи из вале. вӀаштӀера а болаш, беза а безаш, цхьан цӀен дезалхо мо, цхьаннахьа 100 саг волаш чу балха хиннав со, шофера болх беш. 100 саг вар цу чу, гӀалгӀа. Цхьан цӀен дезал мо, цхьана лелаш, бийсаш мара къаьста йоацаш, дийнахьа цхьана лелаш. Даар, малар, духар, общий цхьан цӀен дезал хьадалуш мо, цхьан сага хатар хилча, из хатар массане а хьа а лаьце, дӀанийсдеш. 1944-ча шера Ӏазап тӀакхачарех гӀалгӀай дӀабаьнна бац. Денал хиларо, нийсонга дог дахаро, Даьймехка цӀабахка болча лоӀамо новкъостал даьд царна дийна а биса, шоай хьамсарча лаьтта юхабахка. Цудухьа вай массане а декхар да, аьлар дешархоша, таханарча маьршача, беркатеча вахарга вай кхоачдаьре сий лерхӀам бе. Дукха гӀайгӀане дешаш аьлар укх дийнахьа, цул тӀехьагӀа Костоевара вежараша совгӀаташ далар бераша. Тахан къоаноша аьлар, Даьймехка цӀакхачар шоаш дика куц совдалар да аьнна, хьамсарча лаьттал, цӀен кхуврчал, даь кашамал бочагӀа моттиг укх дунен чу ца хиларах. Мержоева Ферде, Мержоев Майрбек, «Керда хоамаш». Вай республике балхашта мел болча наха новкъостал деш, мехкдаь амарах вӀашагӀъеллача мискача наха гӀо дара йолча организацес дика оагӀув хьалоац регионе таро дика йоацача дезалашта. Иштта Илдарха-ГӀалий баха Гатиевара цӀенах цӀи яларах тхо кӀел йоацаш ба сабар. ХӀаьта Пхьилекъонгий-Юрта бахача Хамхой дезале вӀалхана яц шоай фусам. ЛаьрххӀа вӀашагӀъеллача организацес малагӀа новкъостал даьд, цу наха дувцаш я тха аргӀанара сюжет. Хамхой Вазита дукха хьежа ди да таханардар. Таро ладар йолча наха новкъостал дара йолча «Солидарность» яхача фонда викало керда хьалдаьча цӀеной доагӀаш дӀалу цунна. Дуккхача дезала нана йолча цо дуккхача шерашка ха яьккхай мехах фусамашка яхаш. Дукха нах гӀо дийхача хӀама хиннадац цунна, хӀаьта хьал хувцадалар «Солидарность» яхача фондо новкъостал де лаьрхӀача. Цо керда цӀенош хьалдаьд моттигерча администрацено кхалсага хьаденнача лаьттан дакъа тӀа. Зита гӀадъяхара боарам бац. Мы в Грозном жили на съёмном квартире уже много лет. И цӀен-да дӀаяьнна, иштта укхаза хьадаьхкар тхо. ТӀаккха укхаза снимать де йиш возможность яцар тӀаккха. ТӀаккха наха бохачар иштта аьлар сога, «Солидарность» яхача фонде цига обратиться де. Потом я обратилась, заявление язъяь тӀаккха. Дукха хьежа, мне не пришлось долго ждать. Кертера гӀишлон балхаш чакхдаьннад хӀанз чухьнахьа лостам бича йисте дола цӀа. Нана цӀа, ванна, шиъ цӀа, йоккха ийча йолча боараме таро йоацарашта лаьрхӀа ийс цӀа хьалдаьд фондо. Еррига эшаш йолча стройматериал, ший мел долаш дола хӀама фондас хьа а лоаттадеш, ахча рабочий группа дӀаоттаяь, е цӀенош хьалде аьттув баьб Даьла къахетамца. ХӀанз ахар йихи дисар фу да, чура, иштта чура белхаш дисад из, дӀахо мел долаш дола цӀенош хьа а даь, Даьла къахетамца совбаьнна, ахча цӀенош Ӏоотта аьттув баьб тха. 2015-ча шера аьхке Гатиевара дезал бисаб тховкӀеле йоацаш, цар цӀа цӀерагӀа даьгад электропроводка бахьан долаш. Новкъостал деха моттиг хиннаяц дезала, тӀаккха гаргарча наха аьннад «Солидарность» фондагара гӀо деха аьнна. Цо Илдарха-ГӀалий администрацен цхьана хьалдаьд дезала керда цӀа. Стройматериалца, ахчанца, хӀаманца оаха массанахьара поддержка яр. ДӀахо оаха ший дукхагӀа дола белхаш оаха ший хьадаре цӀа хьадотташ, оаха тхов туллаш, чура белхаш деш, ер ший ваьлла дукхагӀа долча хьалах. Ӏохайна вӀалла ваьгӀа вац, могаш воацаш хиннав, ший дан производственный травма получить даь. Цудухьа да ший ваха везар ховш, ший дезал Ӏалашбе безам болаш. Къахьийгар оаха цӀенош хьадар, тахан вайна дукха ха яле хӀанз ер мо боккха боахам Ӏооттабаь, уже дӀа когашта детта дӀаводаш латтар. Умуш сага новкъостал де безам ба, оаха тӀахьадаь гӀулакх, оаха хьалаьца новкъостал дайна дац. Фондо мел эш гӀишлон материалаш еннай город администрацено гӀишлон балхаш кхоачашде ахча деннад. Цкъарча зӀамига кхо бер дола дезал лоалахочо еннача вагончика чу ба бахаш. ЦӀен-да Гатиев Адам кердача фусаме каст чуваха лаьрхӀа ва. ДегӀан строительстве цхьа хӀама саца юха ма сацадац. Цу «Солидарность» организацес полностью гӀо новкъостал ма дац, мэр города ма дац цо новкъостал, наха ма дац цо новкъостал. Дала сагӀа долда массанена, бусалба вола сага Дала сагӀа долда. Цхьа хӀама юха саца хӀама дац, полностью цӀа восстановить даь ваьннав со. ХӀанз кӀезига-дукха недоделкаш я са, Дала аьннадале, к весне дийца, мархаш валанза са укхаза строить де хьожаргва со. «Солидарность» фонда новкъосталца 15 дезала тховкӀеле хиннай, кхы 19 дезала гӀишлон материалаш еннай. Цул совгӀа фондо 44 унахочунна гӀо даьд республикал арахьа дарбан дӀаваха. Укх фонда кара гӀолла Пригородни районерча иттех дезала новкъостал даьд. Хьашт дийна долаш дола хӀама доагӀача дӀадахийта, хӀана аьлча ер Далла хьалхашка жоп дала дезаш хӀама да ер, Далла хьалхашка, хӀана аьлча кхоана къематдийнахьа далаш дарж дала духьал отта дезаш да. Даьла Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, кхоана долча къематдийнахьа сага ший деннача сагӀан Ӏин кӀал хургва из, масса болча наха кхел яь ялалца аьнна. Из мо Элчан хьадис да-кх, Ӏалайхи ссалату вассалам, бусалба сага цхьа бала тӀера баьккхача, цу сага Дала кхоана доагӀача дийнахьа, къематдийнахьа бала тӀера боаккхаргба аьнна. ТӀаккха тахан укхаза гӀо-новкъостал деш мел волаш вола саг, нахага хьожа мел волаш вола саг, мискача нахага, хала боахкача нахага хьожа мел волаш вола саг, шийна кхоана доагӀача къематдийнахьа бала тӀера боаккхаш саг ва-кх из. Таханарча дийнахьа новкъостал эшарех фонда спискашта дӀаязбаь 500 сов нах таро ледара йола дезалаш ба. Йолча таронех новкъостал эшачарна массанена а гӀо дергда. ХӀана аьлча «Солидарность» фонда керттера декхар да вахара хьал ледара долча, дунен аьттув боацача дезалашта новкъостал дар. ТӀаккха наха гӀо дергда, цар къаманца е лелабеча динца башхало йоацаш. Мержоева Фарида, Зурабов Рамзан, Цуров Рахьман, «Керда хоамаш». Каста хургйолча паччахьалкхен цаӀйолча экзамена кийчъеш, обществознани оалача предметах тохкама экзамен дӀайихьар тахан республикерча масса йолча ишколашка. Марем цӀи йолча гимназе 69 дешархо вар цу хьакъехьа шоашта ховр белгалдеш. Дувц Могушкова Залинас. ХӀара дӀахьош йола цаӀ йола паччахьалкхен экзамен йолалу металлоискателя чакхвалаш, ер диагностически болх дӀахьош мара беце. Уж экзаменаш хилар гуш-хозаш леладара дӀадехараш кхоачашде дезаш да, цудухьа мобильни телефонаш дӀачуелла еза. Цечоева Зафурас ший Ӏомаерг йола говзал хӀанз а белгалъяьккхаяц. Цхьабакъда цунна дика хов малагӀча предметех ше экзаменаш лургья. Обществознани хала хет сона историял. ХӀана аьлча обществознани дукха логически заданеш да, уйла е езаш, вагӀа везаш. Сона чӀоагӀа дика хет ер пробни экзаменаш тха оттаяра, хӀана аьлча хьайна хов хьона малагӀа заданешта хьа дукха болх бе беза. Тохкам бара хьалхален дӀалуш яр экзамен дешархоша дӀалу ма тарлу ЕГЭ дӀаялара куцашта гарга яхьа. Бакъда укхаза федеральни юкъарлен тӀахьежараш бац, садуалга дац, хӀаьта тӀахьажара йола офлайн я. Укхаза вӀаши дӀатӀа-хьатӀа яздара аттонца дац дувцар, бокъонаш йолаш я, уж кхоачашъе еза. Деррига а гуш-хозаш хиланза далац, камераш яцар аьнна, тӀахьежараш массанахьа ба, оттабаьча боарама хӀара аудитори шиш саг ва. Уж Ӏаламате а фийла ба. Бакъдар аьлча, берашта ховш да укхазара хьалаш. Цудухьа аргӀа йоаца аьттув лехац цар. Керттера да нийса жоп хьа а лаха, боараме бланкаш тӀа дӀаяздар. Записывайте справа от номера задания в бланке ответов. Не разрешается использовать при записи ответов никаких иных символов, кроме символов кириллицы, латиницы, арабских цифр, запятой и знака дефис. Укх гимназе ер хьалхара диагностически болх бац, дешархоша техкад шоашта ховраш эрсий меттах, базовый, профильный боарамерча математиках. Тахан цар дӀалу диагностически болх ба обществознанех. Тохкам беш йолча укх экзамене гимназисташа деррига заданеш хьаду, чаккхен эссе мел йоацар. Укхаза 2 сахьат ха еннай царна. Пробни экзамен енначул тӀехьагӀа берашта аттагӀа да, хӀана аьлча тахан из бланк заполнить мишта де деза а хов царна. Из бланк заполнить даь, оаха проверить де хьаийцача, из харцахьа мичахьа да, юха учителаша объяснять ду царна, дӀахьех царна, харцахьа мичахьа цар даьд, мичахьа цар гӀалат даьд, дӀаоал царга учителаша, хьехархоша. ТӀаккха из дӀааьнначул тӀехьагӀа юха цхьаькхаза экзаменах из уже из гӀалат дац цар. Ахканга кхачача экзаменаш яла езара уйла массаза дӀаялац дешархой керттера. ХӀаьта бокъонца йола экзаменаш гаьна яц, цудухьа дика кийчо е еза дешархоша. Могушкова Залина, Карахоев Тимур, «Керда хоамаш». Кердача хоамий выпуск цу тӀа чакхйоал. Шоана баркал мехкахой тхога ладувгӀарах. Бийса даькъала хийла шун.